Selamat pagi rekan-rekan, kali ini saya akan menjelaskan ciri-ciri dari bor duduk Westlake dengan seri ZHX13 dengan diameter maksimal mata bor 13 mm yang asli rekan-rekan. Ini penampilannya. Harga dari bor ini saya peroleh sekitar 1.500.000, sementara yang KW ditawarkan dengan harga sekitar 1.100.000 atau 1.200.000 di sekitaran seperti itu. Nah, selain dari harga, mungkin rekan-rekan dapat mengenali dari hal-hal sebagai berikut. Yang pertama adalah plat duduk variabel ini yang bisa diputar dengan plat fix ini berbahan lebih tebal. Bisa rekan-rekan lihat, berbahan lebih tebal. Posisi ini adalah posisi yang sudah saya putar karena awalnya ini dinamo atau mesin, dan plat atas, plat variabel ini sejajar dengan plat bawah. Seperti itu. Dengan cara memutar baut ini kita bisa memutar posisi dari bor duduk ini. Yang kedua adalah dinamo berwarna hitam, dibuat oleh Fenghua Weifeng Motor Corporation Limited. Kalau yang KW ini sewarna bodi berwarna hijau army. Ini. Dan yang terakhir, kalau kita lihat di sini, kita buka rumah pulinya. Puli yang asli berwarna hitam dan dibuat dari bahan besi, sedangkan kalau yang KW dibuat dari bahan aluminium. Untuk penutup, kita coba nyalakan. Suaranya halus. Demikian rekan-rekan, semoga video saya ini bermanfaat sebagai bahan pertimbangan rekan-rekan untuk membeli bor ini. Terima kasih.